Tipe pendul. Terawih diuli ndi dah. Duri-duri ratong sah. Terawih paling belakang. Meson jema sana. Kaban sana senangon lagaan gauh mak khusuk jakinya mak khusuk. Nah baca kinya luah menawi. Nyak kuawa terawih gona. Gawi. Jai pang kan. Mau jalan ban. Nang jalan ban. Oh. Jangan nje terawih baung jema sana mak kuawanya. Tian lelagaan gauh mak khusuk percuma mana. Baca kinya luah mana. Niku kati campur jema sana. Campur jema sana beli duri ratung. Nah mula harus menang. Dan duri. Lain pai. Niku agak tambah gizi. Naga mana. Nah, harus positif mana. Mula niku harus kayak soal di zamannya. Segala info sudah pandai. Ya ya ipa rezeki nena, dah semua sembarang rezeki. Ini bakal nih, apa? Ikan mas, ikan mas. Nah, gua niku kiong mas, ada singkir rupa kiong mas nah. Ini. Terus nih? Telui yo, telui. Telui. Telui benar. Niku demen udah apa kau? Oh, kinyak deh biasa. Pajak ko. Biasa telur kecap. Oh. Hah? Pajak? Kecap pajak siram bumbu kicap. Mata sapi pas. Mau pandai kan? Ya kepamone cek telui mata sapi niku je. Ji ketaranian ji sa ngekekarang ne. Niku je setahun paling mau 6 kali ngene telui. Mana menu-menu dia kan berubah-berubah. Ya cak namu. Mata sapi mau pandai. Ya ceprok jadi kacau dia. Aku ke mata sapi. Datasnya. Lain. Dong tak adu-adu terkayak ku kena. Tiba-tiba kalau misak kamu ngajak ke pipai gitu ya. Nah tu balik-balik kayak ni. Nah. Apa dia benar luah ni dia, tengah ni dia, tengah. Kan kuning ni dia. Oh. Kuning yo. Hendak ni dia. Nah jadi benik cutik kin tutung depan ni halum ni kena. Nama bang. Dia kerja. Woi, mula aku tambah gizi. Jenanya lewat ni minat dia. Oh. Mulanya aku ada hanjak cutik yo. Bahasanya ya kan letak kamu. Siapa? Benar, sawah benar. Banyak ngandul sekali aku ngantak-ngantak. Tanpa cuak aku mana? Tanpa. Ya, pilih niku. Ji, nah, yo. Jenonya lewat. Tengok tengok api mak merah lagi ngobrol. Bawah maga dan tak api gulayan. Nah, lain kepana. Jadi mau usah niku musa masa. Kinyak soal jelas mana oleh masalahnya. Mak sanak semat lembahan lagi. Milik bapak andu deh. Nah. Jadi maksudnya cawak deh mak sana sehingga sawah dang water musah masak-masak belanja-belanja kan. Tidak mau banyak percaya. Tidak. Ya niku kung pandai ku. Apa? Enggo menimina desa. Siut. Jadi masalah siun je bulan puasa wi. Kalau nak sedekah. Kidang banyak percaya wi. Uli nambinya teliu. Buat pisang digelar lamban ni deh. Harga ku kilonya hane dang. Keji. Dia ngelihat tipe yang mana pai. Ya mah. Tipe mana? Tipe mana kan kalau jelas sangon kita keni denggok kemagu usaha modelmu je. Ya kelian ja. Nah, mana ya kira masalah harga ngeni sa. Pa tipe gopa juga gelang ni. Kisah ngon harga ngamal nah salah kena ulih senangon muat lah. Enggo minat senangon siut ni. Kado perintah ni sa. Ada perintah. Ya perintah ya sap. Cek minat ni. Kadang beli tandui ke iwa. Jadi maksudnya ini ku kimaga ke kelarang. Harga mana kieu ni. Jadi aku nyonya masih harga nulak rezekin. Kidang ulih injuk masih pagun mak percaya. Injilah yo. Jadi manusia ada sifat baru. Berubah-ubah ke penilai manusia. Mungkin dia masalah rezeki. Kadang asal api nyawa kusiun. Jadi maksudnya ngantak na sekapan sana masa bangit go pedom sehingga sawuk menuat suane. Suane sa luar biasa. Mago sekada genjer segala macam dah kadu luah pai. Ingat hapus pena kam haga. Nji telui. Nyak sekinyak motor ni telur sapi kene mata sapi ni. Nah yo terus iwa. Paling tidak niku anakmu saya. Saya. 3 telur bakmu. Kalau jelas telur. Ya saya hitung kena aku tu ngantak deh. Ya buat api lah. Ya tenang ngantak dia berkira aku. Mungkin ngantak cuti kan. Kira serius ya anji. Serius. Katu banyak benar kadu mulang kadu nyawa kurang masak-masak. Amat temon. Seriusnya lewat lulu agak mutih kam sawah benar. Namunya lewatnya serius dong. Mulanya sampai hanjak becong. Nah agak balak betong aja. Lah gizi kira saya masuk nih. Aduh nyonyok nian ya andi ne. Kecewa kalau saya kecong ni kemak ngani si bangi-bangi. Oh, juga telur mata sapi nanya sepenasaran. Pado kasan. Nah, kinyak dang tahu. Musan ketanya. Besok ngani. Nih jangan mau nek kidang ya kali nyoba. Oh. Kali nyoba maksudnya. Jadi kena sia, dia bagi pedom yo, yang kajang mo, sehingga musa itu najino mina ngatak sa kena. Nulis temon di sini. Oh iyo iyo. Ayo benar kecewa ku ma. Ini agak mulang pedom. Ayo, kalau Haji. Jimo paginya aja kan pasar. Ya, Mas. Jadi nih yang maksudnya toko pesendom dia ada capek. Gimana apa aja. Coba. Ngone. Aduh kebiasaan nih yang itu mah. Kena sih ya? Hah? Kema apa? Pedom. Sawah. Iya malah jumin kuku sah. Nah, mau bener mau ke sawah. Nah, aduh kita. Ayo. Yang bener. Ayolah. Lagi bisa ngantak gula ini lah. Ayo kalau agak subuh nih. Hai. Seorang minum gawah nih sah. Kumbung kayak kumbung. Ayo aku kelatung lagi. Lain agak bebenok mat ceritanya. Api temon kalau nih sah ngantak do si enggom nemina aja. Cak mat je bacanya milamban depai. Waduh. Untuk sambal ku tu boleh kau togok lah. Nona harus siap punya cabi, limbi, cabi ini cabi, limbing. Ada kinyak si nyambol sekuat. Mengalam ini itu nah. Puas kita mina. Allah. Masya Allah. Masa nak peninihan mone, api punya anak. Minta tanggung jawab. Jawab. Man kerjaan saya minum kau saja. Mak puasa kamu ngomel lah mina. Unjak nak kamu cawa aja. Ang ketua, bukan melau. Api. Mak dan tak jangan tak kisah mon temuan. Mak dah nunggu-nunggu. Risiko kini kan jam dul kepa. Ia isak kolon modo dah mina engko. Ni anak mak. Lau ki babah. Nyawa temuan agak pia cawa-cawa je nu. Salah ni mana? Nya masalah nyawa pi madul. Nak ngata iwan. Allah kita telu ini kita. Nah, lupa dah jangan dah telu. Aduh, telur mata sapi, tak nak. Bagus, malah tak. Buah-buah ni kau. Ya kamu nak ngadu dalam guru dah. Nak puasa. Tuhan, ini kan bukti ni kan salah dia. Dah salah aku. Nyak agak cawa kau nya. Nak saya ngatur nama. Mat, jangan cawa. Mat. Di pa aku mat. Pas tahu. Nah, ketini ku dija lain pa kapa. Kalau itu jadi nanti pan. Nya nunggu-nunggu di lamban. Baba mau agangan tak. Di pa kira. Nah, hindi sila kita tunggu si ada apa? Segan aku masa sial nya mau pulih aku. Kira salah si Mina hindi. Aduh nyawa aku niku mau sama masak-masak manzana. Iyo, kan dino cawa ya kena cawa. Mula ngodok mina, lau ki bapa. Jadi kepala nih, agak kepala juga nih. Niku mau masak belum? Nah mawat, nanya nunggu antaan. Ini sebenarnya sisa buka aja. Naga, nah sudah nunggu nas kita. Ya kanin kan kau cawa kau bergizi kan ya. Cuma baru kerja kau, nah dia baru buka. Tapi ada guys subuh. King dia no, isak mau nih jelas. Nah, jadi maksudnya niku nyambol gitu. Makan bersama. No, ninji kau. Gampang nyujung duit, ninji pasti bela. Masa agak agak kurang itu. Nah, ndu kira tunggu pada rokok lagi. Nah, apa nyambolnya laju? Benar nunggu pai. Nah, ndu nunggu pai. Nah, aduh kerja kau sambil siang nyambol ini. Hanya boleh. Niku pai kuat. Ndu. Dia hanya nilai menu macam pacaran hasil tapi. Coba. Nah. Ni papai buah yang menjilah. Nah, tenang gak, somo kelam, nak itu. Coba, nih dah. Jadi kan sahur bersama aja yo. Iya, jarang sekali. Lain kecil itu hak seneng ngam-ngam pucat budak menapa. Nah. Ajuan. Jadi api gawe mulaman. Api nunggu sing antak kita. Jadi ya ane mak ane sana ade mengantar lagi bang ane. Benar aku. Uli gulai kam de. Kuliah gulai buka nambi lah. Maha bangi. Oh juga. Nah kena ulihnya mas selera aku andi ne. Buat siaga ngantak gizi yang mau najen. Jadi mak sebasuh pun. Paham. Nama usah wi. Mudah kesehatan nanti perlu dijaga ya mas. Api lagi yang dalam keadaan puasa. Inji kan cabi salala lah. Hah? Cabi inji kalau lala. Kuman sama tahan lala. Oh, nah. Aki kam si balak sama tahan. Oh, tiap tetanus segala macam asinnya kan. Woi, nah make irama adanya, mana kasak rusak aja. Masa penting loto, nah ayo coba niku kita. Wah, tabok pinsir kiwit nihan. Aduh, mau nyecah kalau nyambul. J nah, irama kan J nah, dok. Cuma kena ke J nah, apul pai. Nah, ini banyak nyangka niku jemat. Jadi api coba. Kina lo masak. Minda kena api ya jadi. Di panji mo. Api. Terasi mo. Mahangin buat pakai gula lagi nasa. Nah. Langsung gaun langsung. Nya aja sama bangi lagi mak suat terasi. Mau dapat gula jong. Ayo nak gaun. Langsung ke ninji. Mau usah terbasuh-basuh yo. Ini indah. Penyakit mana mun pokos. Mana mun pokos. Tidak siang mali. Aki kam si Tuha mah ya. Tuha dia pokos kuat. Aduh, hai laju kan. Tuk dah ni. Dan tutuk kena mata jiko. Muat lah. Inci. Ayo siap-siap ku tawai uai ne. Betul kena tabuk meri. Jiko na. Aduh kena sia we. Aduh lotok sia ni lah. Ah ya. Tinuk pai ketubang buat singan. Kung ika sa silom ni buat. Nah, ketungal singan ta'ala. Puas kumina. Ngayon mo na. Nya pandai agak kecil. Nangun nya nangun ya cawa kan. Nya senang mau percaya di kicianmu ya kesakan ku cawa bener. Ya kecil mana nya lewat di pas lewat. Budai lamun ko kamu kan tiang wahudi. Nah, udah kajong ni masa lagi niyo. Kan jelas. Iyo jelas nian. Nah, ini kan udah. Maksudnya, ini jadi korban kamu kan. Jok kerja nih. Hah? Jok ko. Ini bangi. Jadi maksudnya jemu kamu harus tegas deh. Kau tunggu kamu sedikit. Nah, siap mana kau mau? Ya niku, nah soalnya sepandai aja niku, nyak semarai niku kan tadi. Sistemnya kinyak nyak paling mula kena tapi niku yang mana ya kan? Nah kalau isah ni. Nah, jadi kerja kau kamu sah? Lawangan lah jonji. Kerja jejak kerja nah. Lanjut orang ni mana mana dah cakap. Bawa angan. Kalau gue pengen dung nyampul mana sini han. Angan kita mat. Ayo, kamu dang aku santai kau man. Dang kau ganggu. Am sakat ga hokai ini. Ada tai jarum. Yo. Aduh nya nya kau. Acak nya dua iku niku. Nah lagi terpajak ku, mula tenang kau serah. Sambal menar ko. Sambal ne jitun. Nana yang belakangnya. Dia agak mana? Suladang cawa kam sebubudi bubudian ngatak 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 ngatak. Harus belah sah, masuk membazir mana cuma sebelah aku. Aduh, nak aku awal lagi nya. Nah, sesuai apinya no. Nah, kan ikan ini kue. Itu wai. Nah, bener lagi maja. Kelalak. Lelo nyambol sapa mak dulu kekirang. Agus perapat cabi bulan. Kan ikun ji kalau ubat nih. Ki betong nak subuh muat. Mesti luangan sendiri. Dul nak kau minum makan. Papa uen ni lah. Kau enggak. Luangan. Ini gara-gara minat ni sebenarnya. Kau terjadi kau ni. Jangan boleh niku dang lagi wiki senang minat angan tak kayak niku gawah. Api. Nggak usah jauh-jauh ketinjaan angan Iya tak. tercawa aja no. Anta edul kayak man ude. Benar gula inji. Nah, alak nian. Kau menyenjung mana bazir mon eh. Mana nunggu gula iya, mana batan tan mod do samun minat nasa. Rasa dia hak kalau gua. Lu kau senang nang belako ni dubok lagi. Kalau gua kiai ja. Mesti kita kan galut rasan mesti kita. Ya Cirebon sawah. Nah, ini dan itu ayatnya. Muat semua. Kena oleh nak orang kecewa ke zaman niku. Kajong ni minak sa siut. Hah? Kena oleh niku mak percaya. Aki pisang ni senang mak kanik tian ku kilo mak dikemi. Nya mah nyambung sarana. Ini kan nyesak kolon ya man. Nyesak kolon ni kalau jelas ni. Gata yo, gatanya nak kau ni. Puas kini kamu kau ni. Ini mah dah cuti yakin kau harus puasa je mo. Karena alat mah mendukung ya man. Jadi serana ni maksudnya menu kani kami. Kau ya kayak. Nah, jadi cuma doangan mah demun kan ini. Jadi kepada je mau ni puasa kami. Nama itu kepa aku kata. Ji niat jaga ji tetap puasa. Adapun kalau lo misalnya mak kuat ya kena lain halnya. Kena maksudnya. Yo. Jadi benar kan subuh benar. Kam dua terjebak ya tidak lagi sembahyang. Tinggal kepacaan lah. Temen dom ni. Semua dari mana? Di pawat. Ruangan ni lagi ni. Di Inji. Nah, main-main hinjak. Masalahnya aku buat nak begini kau. Ayo lah patah kamu sambil nak, kau setah lah mau. Ini akan berlaku cingkok apa ada namanya. Tuh, agak sesak. Gara niku lanji lemat. Hah? Ngentak. Kamu jadi korban unyin lah. Niku jadi pokoknya nya kan ngeni peluang ni mana. Nah, oh, ya, agak sedikit lah. Sedikit ni. Sedikit sebelum subuh. Oh ya, ini kan. Ya, buat perlu penting. Kado jak sawah kau tahu kan? Eh Allah. Uguh saja sia dah. Jisit cawak. Sikam je termasuk sesak mina. Mina. Iya, itu sadar kerjanya je kan cawa je maya. Lebih jenuh. Aku mau san ku masak. Jadi pas kebenarannya lewat pinggir laman. Cian ngobrol-ngobrol. Hane lamun ku masak gulai na. Gulai agak ngatak matang wat dul. Nah ya lewat saya ku ajung ku mana weh. Nah, jadi ya lewat tunggal aja dul. Niku dang masak aku kam jaga tak mina. Nah, kalau sepayuan sekarang gua mulang pedom lah. Jadi aku agak sawok tunggu-tunggu mak hudi, mak dan mangantak maksudnya. Ni ya jeung gedornya am nempuhnya. Mendongnya nah, sesak ni cerita ni. Jadi si termasuk nyak jadi sesak aku ya. Ni yo mulai nyak kedok kadang-kadang cawan ni kurang hudi. Ni yo api sebab cak mempermain ko. Walaupun ya lamun duit kan dah cok gau, dah ngehina. Nah kan termasuk penghina yo. Nah, dia paham nena. Si minaknya ngebudik puter wah. Ngebudik. Nah, janji-janji cawa. Sawah wai gawah sekam ni. Minum gawah. Kan jak sawah kita. Cuti bacong. Nanti keraguan laju-laju ni. Masya-Allah. Kis kan wajib puasa, dosane siapa segenang bu? Na minak mene we. No ina, na dah. Pas mo ne uli andi ni lah kam kima puasa aja mosa. Ki kam sawah ketin kuat aja mo. Nangun saya pendapat sekam wah, ketempuh je mayau je. Nah, tapi sebenarnya keji nah. Kinurut ke hukum Nabi. Apa? Hane Nabi. Yadun a'la khairun min yadin supla. Sebagus-bagusnya lebih bagus tangan di atas daripada tangan di bawah. Dah ngakap ga mana ni. Sampai kajo kembak ke dimasak lagi agak ngakap kau jak kompok. Dah kadu janji meneh guru. Juga ni sifat manusia mana. Mahalun khotai wal nisyan. Jadi letaknya manusia sa lalai dan lupa, ketubang lupa. Ku tengah ngakap ke becong. Noh tilah ni jamak masak sekali. La ilaha illallah. Tutung mana sana selagi ngelakau. Noh dimakani je. Niu. Oh, niu. Niu jadi mak masak ni. Kia je boleh juga. Nah. Kadu janji mina dah. Kadu janji tawam kajung. Nah, ilah. Mana dah? Mana mina? Nah, nah. Woi, singgah Janji dah. Hamba kom kom mesti. Kacak kom terberes kok. Dang api dah. Jadi gara-gara janji dah. Nyererek tong kelaju ni. Buat api ni, api. Apa cerita ni? Jadi sebenarnya agak tangguh serius-serius. Apa? Ini masalah duniawi. Akhirat selesai. Kena api. Apabila sekarang wajib mak puasa, harus jelas nikus ketumpuan. Nah, mendom ni tanggung mana ande? Apa jalan ni caknya ketumpuan ni apa? Nah, jelas kok pai. Ni kan dia lewat waktu debi ni ke Jawa, jama mak mira deh. Lamun ku masak dengan tak emat jama dol. Cak sampai saat ni ke sawah ada ke pupur cak mak datang tak enak nyak si mak. Nah ngebani seperti kau mak sawah sa. Iya kan nyawa ke jama iya. Allah. Nyak menohok mana nyawa ku masak mau semasak ulian emat ni no. Mina agak ngantak. Sawan malam je simak balong roti ni. Pak kula menduit mina. Dang dang haga ngejek sampai ngehawa-hawa di kesah. Banyak ngejek-ngejek putih kesah. Nyata ni pas menggacang aku mak Jawa. Jama mak mira di bawah. Lebih jenuh ku dah. Iyo, anta beli iwa, anta taloi kodon. Jadi nah sebab iyo, nyak harus Jawa jama ada masak lagi. Pandai siapa niku? Nyak lewat kebenaran, jak api ne gang api ne arif kan. Lewat niku dari Jawa na. Jadi niku nangis roti ne. Nangis, kelewat. Ya aku Jawa cuman ji. Nah, jadi mak ada sekemengan sekali besok. Saban benor na sadul. Nah, ya api alasannya. Keji. Tidak mangantak ki benor. Tidak mangantak. Benor pai. Mat je kan lewat. Mak pandai sebenor ni muat. Son cuping ninji senyadang sa. Nah, jadi apa sih sebenarnya? Nah, jadi sebenarnya keji. Sangun uat do niatku. Nah kan? Nah. Jadi aku cawa aku jama emak ne, kan aku masak lelamun. Nah, anta emat isan aku. Nah, kebenaran anak ne kajong lagi niyo. Iyo, do. Nah, bener pacan aku ngotot. Ini lagi niyo. Ini jelas. Membanya. Agak masalah tim ngejar risiko kuti mana? Nah, aku bangkit menghargai. Menghargai ji, Pak. Betul ibu kunci. Nah, apa? Keji. Jadi aku ki ngagulai kada lamun ku pai. Iyo kan tak pemat disan. Iyo Nah, jamak dul dude aku. Nah, keji. Nah kan jemuh, nah kan jemuh, jemuh. Waktu buka jemuh.